wabonye ibintu byo mukobwa kugirira byibiki byaba ibyangombwa byawe kubikwiye jewe yego ifuko yose iruzuye ibyangombwa by'indani ndanje aha nta makuru ufise hari shaba gendagiye hari cahindu uze kubiraya ibyangombwa byawe je ko duhuye katana Sawa. kimahira ivyangombwa nyene sha umukobwa kanteye ubwoba reka ndabe bijanye mu ntoki ahubwo rero ujya mukobwa ni nk'ijini kuko mubonye umunyene umuwundi moya gusubira kumubona kiza rero wogenda mu masengesho kugira bagusengere ikindi naco uze mumenye ingene mugenda pana kugenda mugaye kugenda mu masengesho bisigaye nawo munijya ni nk'ijini mwisi cyangwa se ni kukibaramu ahari hano noca ni mu masengesho yego yone kowe basinya ndatujane n'ukuri yo